Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 13, һарын литэ 16. Нима. Һара хулгана, үдэр нэгэ сагаан мэнгэтэй, уһанда һуудалтай. Энэ үдэр буян үйлэдэхэдэ, ном һудар үзэжэ эхилхэдэ, шүүмжэлхэдэ, дайсаниие номгоруулхада, хүүгэдые хүлдэ оруулхада, шэнэ тушаалда ороходо, эм бүтээхэдэ, сэрэгэй албанай хэрэгүүдтэ наймаада һайн. Хэлсээ баталхада, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, хэрүүл хэхэдэ муу. Үһэ абахада муу, үбшэндэ дайрагдаха. Харгы замда гарахада муу. Луу жэлтэй зондо һайн, бэшэ жэлтэй зондо зохистой. Орон дэлхэй дээрэ бэеын хэлээр һайн ажаһуугты, баяртай.